بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعزائي الطلبة والطالبات طلاب الصف الثاني الإعدادي، النهاردة إن شاء الله معانا مجموعة من الباراجرافز اللي إن شاء الله تغطي منهج الصف الثاني الإعدادي الترم الثاني. ويا رب إن شاء الله تكون شاملة المنهج. ومعانا إن شاء الله طبعا البداية للحديث الشريف. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بصيام 3 أيام من كل شهر، وركعتي الضحى، وأن أوتر قبل أن أرقد. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. الحديث مرة تانية عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بصيام 3 أيام من كل شهر، اللي هم طبعا اليوم 13 وال14 وال15، وركعتي الضحى، وأن أوتر قبل أن أرقد. طبعا إن احنا ننهي اليوم بالوتر، اللي هو ركعة الوتر. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. يا ريت كلنا نعمل بكلام الرسول عليه الصلاة والسلام.
اللهم ارزقنا نجاحا في كل أمر ونيلا لكل مقصد، وارزقنا القمة في درجات العلم. اللهم افتح لي أبواب حكمتك، وانشر علي رحمتك، وامنن علي بالحفظ والفهم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وإن شاء الله نبدأ الموضوع بتاعنا. طبعا معانا 28 موضوع. طبعا كلها موضوعات ممكن نكتب عنها بطريقة بسيطة زي ما أنا علمتكم. طبعا أما نبدأ نتكلم عن نفسنا وندخل في الموضوع داخلنا. طبعا هو طبعا بطلب مني نكتب باراجراف من 90 كلمة. هو المقدمة اللي أنا بعملها عن نفسي بتدخل في حوالي نص الموضوع بالظبط، 45 كلمة. فمن هنا إن أنا بجتاز نص الموضوع أو نص الفقرة اللي هو طالبها مني، ونكتب جمل بسيطة عن الموضوع مع بعض. طبعا
the environment اللي هي البيئة. لو جينا نعمل باراجراف عن ال environment. In the following lines, I will talk about environment. I am a student. I am 14 years old. I am in prep 2. I live in Egypt. Egypt is a great country. Egypt is a beautiful country, so it's important to live a healthy life. طبعا مصر دي بلد عظيمة وبلد جميلة، فمن المهم ان احنا نعيش فيها ايه أصحاء. The environment is the place where we all live. The environment البيئة دي بتعني the place where we live المكان اللي احنا بنعيش فيه. We must keep it clean and healthy. يجب ان احنا نحافظ على نظافتها وانها تفضل صحية. We must help keep it clean. We must help يجب ان احنا نساعد في انها تفضل ايه نظيفة. We shouldn't throw rubbish in the street. We shouldn't throw rubbish in the street. مفروض ما نساعدش في إلقاء القمامة في الشوارع. We should plant a lot of trees. We should plant يجب ان احنا نزرع الكثير من الأشجار. We shouldn't pollute the air. لا يجب ان احنا نلوث الهواء. When plastic stays in the environment. When plastic stays لما البلاستيك ده بيفضل في البيئة. There is a big problem. بتحصل مشكلة كبيرة. Every year كل عام many sea animals الكثير من الحيوانات البحرية die from plastic بتموت من هذه المواد البلاستيكية. We must try to use other materials like paper and glass. المفروض ندور على خامات تانية نستخدمها زي البيبر الورق and glass اللي هو الزجاج. We must use our shopping bags more than once. يجب لو عندنا حقيبة بلاستيكية نستخدمها أكتر من مرة. We mustn't throw them away. لا يجب ان احنا نرميها. We mustn't stop trying to help our planet. لا يجب ان احنا نتوقف عن ان احنا نساعد او نحاول مساعدة كوكبنا. We must keep our planet clean. يجب ان نحافظ على نظافة الكوكب. We must keep the environment clean and healthy. We must keep يجب ان احنا نخلي او نجعل البيئة بتاعتنا clean نظيفة and healthy يعني صحية.
the water cycle. the water cycle اللي هي دورة المياه. the water cycle. in the following lines I will about the water cycle. I am a student. I am 14 years old. I am in prep 2. I live in Damietta. I like reading so much. I read about water cycle. Water cycle is so important. يعني مهمة جدا. It keeps the balance of water in our planet. It keeps the balance of water in our planet. بتحافظ على توازن المياه على كوكبنا أو في الكوكب بتاعنا اللي هو الأرض. Water moves around the earth all the time. Water moves إن المية بتنتقل حول كوكب الأرض all the time أو بتتحرك حول الأرض all the time. It's recycled by nature. It's recycled by nature. بيتعمل أو يعاد تدويرها بالطبيعة. When the sun shines لما الشمس بتشرق. Water in rivers and seas turns to water vapor. Water in rivers and trees turns to water vapor. طبعا لما الشمس بتصعد أو الشمس بتشرق المياه اللي في البحار بتتحول إلى بخار. Then it turns to drops of water. بعد كده بتنتقل بتتحول إلى قطرات من الماء in the sky في السماء. These drops of water join together to form clouds. بعد كده الدروبس اللي هي القطرات دي بتتجمع مع بعضها to form clouds عشان تكون لنا السحب. When these clouds are heavy لما السحب دي بتبقى heavy يعني تقيلة أو كثيفة they fall to the ground as rain. بتسقط على الأرض كالمطر. water cycle renews water on the earth every year. water cycle طبعا دورة المياه بتجدد المياه on the earth every year كل عام. we have water in rivers. عندنا مياه في الريفرز الأنهار seas البحار oceans يعني المحيطات and lakes اللي هي البحيرات because of water cycle بسبب دورة مين؟ بسبب دورة المياه. يبقى we have water in rivers seas oceans اللي هو المحيطات
and leaks because of water cycle. We should keep water clean. يجب أن نحافظ على نظافة المية. and we shouldn't waste it. ولا يجب إن احنا ايه نهدرها. طبعا معانا باراجراف عن السانشاين اللي هو ضوء الشمس. سانشاين يعني ضوء الشمس. In the following I will talk about sunshine. I'm a student. I'm 14 years old. I am in prep 2. The ancient Egyptians.
I will talk about the ancient Egyptians. I am a student. I am 14 years old. I am in بريب 2. تقريبا الموضوع ده مكرر معانا، ممكن نقرأه برضو بسرعة. I live in Egypt. Egypt is a great country. طبعا سبق واتكلمنا عليه ولكن هو مكرر. It has lots of great achievements. فعندها الكثير من الإنجازات العظيمة. We should be proud of that. Egypt has a lot of historical places which tourists like to visit. The ancient Egyptians lived thousands of years ago. The ancient Egyptians were great inventors. They invented many things. اخترعوا يعني مخترعين مهرة. Great inventors يعني مخترعون عظماء. They invented many things. اخترعوا أشياء كثيرة. They invented the calendar يعني اخترعوا النتيجة. They invented the toothpaste اخترعوا معجون الأسنان. They cleaned their teeth well بيغسلوا أو ينظفوا أسنانهم كويس. Also they invented glass beads يعني صنعوا اللي هو الخرز. They invented ink and paper اخترعوا الحبر والأقلام. They invented soap اخترعوا الصابون. They made it by mixing ashes with fat. They made it صنعوه من خلال mixing ashes خلط الرماد with fat المادة الدهنية. They studied the sun يعني درسوا الشمس and the stars carefully to know the days in a year عشان يعرفوا the days الأيام في السنة. They built the pyramids at Giza بنوا الأهرامات الموجودة في الجيزة. They built the temples at Luxor and أسوان وبنوا المعابد الموجودة في الأقصر and أسوان. Really the ancient Egyptians were clever. دايما أو حقا إنهم عظماء. An important invention يعني اختراع هام. طبعا عندنا اختراعات كتيرة في العصر الحديث، هنتكلم عن اختراع أو اتنين منهم. اختراع مهم. The following
I will talk about an important inventions or about important inventions. I will talk about important inventions. I am a student. I am 14 years old. I am in Prep 2. I live in Egypt. I live in the age of technology. بعيش في عصر التكنولوجيا. Thanks to modern technology. Thanks to modern technology. بفضل التكنولوجيا الحديثة. Our life becomes easier. أصبحت حياتنا أسهل. The mobile and the internet are great inventions. طبعا من رأيي إن الموبايل والإنترنت دول اختراعات عظيمة. People use the mobile in many different ways. People use the mobile in many different ways. الناس بيستخدموه بطرق مختلفة. We can use it to get the internet. We can use it ممكن نستخدمه to get the internet عشان نحصل على الإنترنت. We can use it to play games. ممكن نحصل عليه عشان نلعب ألعاب. We all use it to communicate with our friends or relatives. We all use to communicate with our friends or relatives. It's very useful يعني هو مفيد جدا. It made life faster and easier. جعل حياتنا أسرع وأسهل. Also people all over the world use the internet. الناس حول العالم بيستخدموا الإنترنت. Using the internet is very easy. استخدامه سهل جدا. We can get all kinds of information through the internet. We can get all the information or all kinds of information through the internet. ممكن نحصل على كل المعلومات من خلال الإنترنت. We can use it for making friends. ممكن نستخدمه عشان نكون صداقات. We can do the shopping on the internet. ممكن نعمل shopping تسوق من خلال الإنترنت. We can play games and listen to songs. ممكن نلعب ألعاب ونستمع إلى الأغاني. It made life faster and easier. جعل حياتنا faster أسرع and easier وأسهل. 2. أيضا زي مين الموبايل. Really the mobile and the internet are the most important inventions of our age or in our age. The mobile and the internet are the most important inventions in our age. The importance of water. لو جينا نعمل باراجراف عن أهمية المياه. In the following
students, I will talk about the importance of water. I am students. I am 14 years old. I am in Prep 2. I live in Egypt. Egypt is a great country. We should be proud of that. Egypt has many amazing things. فيها أشياء رائعة. The river Nile is the most useful one. وطبعا أفيدها نهر النيل. Without water, life on earth would have come to an end. Without water, بدون المياه, life on earth, الحياة على الأرض, would have come to an end. إن الحياة have to come or have come to يعني الحياة على الأرض سوف تنتهي. Man, animals and plants would have died. Man الإنسان, animals الحيوانات and plants النباتات would have died. لابد إن هي هتموت. Man can get water from rain. إن الإنسان بيحصل على المياه من الرين المطر. Rivers الأنهار. wells الآبار. seas البحار and lakes اللي هي البحيرات. The water of the Nile is the source of life in Egypt. بالنسبة لمصر نهر النيل ده يعتبر مصدر الحياة source of life مصدر الحياة in Egypt في مصر. We need its water to drink. بنحتاج مياه to drink نشرب. grow food زراعة النباتات أو نزرع الطعام بتاعنا and use in our homes ونستخدمه في المنزل. Also we need its water to cook and wash. Also we need وأيضا بنستخدم مياهه to cook and wash في إننا نطهو ونغتسل. Really we can't live without its water. Really حقا we can't live لا نستطيع إن احنا نعيش بدون مياهه. So we should care for every drop of water. So we should care عشان كده يجب إن احنا نعتني بكل قطرة مياه. A drop of water is a life. A drop of water قطرة مياه بتساوي حياة. We must keep the Nile clean. يجب ان احنا نحافظ على نظافة النيل. We shouldn't throw litter in the Nile. لا يجب ان احنا نرمي القاذورات او القمامة في النيل. We shouldn't waste water. ولا يجب ان احنا نهدر المياه. We shouldn't waste water. What I have been doing this week. What I have been doing this week. ايه او ماذا فعلته خلال هذا الاسبوع. ما قد فعلته هذا الاسبوع. ما قد فعلته هذا الاسبوع.
Following lines, I will talk about what I have been doing this week. I am a student. I am 14 years old. I am in prep 2. I live in دمياط. I go to school every day. أنا بذهب مدرسة كل يوم. This week is so busy. الأسبوع ده كان إيه؟ كنت مشغول جدا. I have been doing lots of things. كنت بعمل أشياء كتيرة. I have been studying hard. أنا كنت بذاكر بجد. I have been studying hard. I have been revising for my exams. I have been revising. أنا كنت براجع للامتحانات. I have been reading a story. كنت بقرأ قصة. It's so funny. كانت مسلية. Also I have been going to the park. ذهبت للحديقة. I have been running in the park. وكنت بجري في الحديقة. I have been visiting the zoo. وزرت حديقة الحيوان. I have been visiting my granddad. ورحت زرت جدي. I have been playing tennis with my friends at the club. ولعبت تنس مع أصدقائي في النادي. I have been playing chess at home. ولعبت تشيس شطرنج at home with my sister مع أختي. I have been watching an interesting film. وقد شاهدت فيلم مثير. 2. Really it's an enjoyable week. Really حقا it's an enjoyable week. enjoyable يعني أسبوع كان إيه؟ enjoyable يعني ممتع. The sun clock اللي هي الساعة الشمسية طبعا عندنا في المنهج لو جالي باراجراف عليها. In the following lines I will talk about
sun clock. I am a student. I am 14 years old. I am in prep 2. I live in Egypt. بعيش في مصر. Egypt is a great country. بلد عظيمة. It has lots of great achievements. فيها إنجازات عظيمة. We should be proud of that. Egypt has a lot of historical places which tourists like to visit. بيحبوا يزوروها. The ancient Egyptians lived thousands of years ago. طبعا قدماء المصريين عاشوا منذ آلاف السنين. They were clever and invented a lot of things. They were clever يعني كانوا مهرة and invented واخترعوا a lot of things الكثير من الأشياء. They invented the sun. اخترعوا the sun clock. They invented the sun clock. اخترعوا الساعة الشمسية. Do you know what the sun clock is? هل بتعلم ما هي الساعة الشمسية؟ It was invented by ancient Egyptians. It was invented يعني اخترعت بواسطة قدماء المصريين. It worked easily بتعمل بسهولة. The sun moved the shadow. الشمس بتحرك الشادو اللي هو الظل. The clock also moved. وطبعا الساعة بتتحرك. The shadow pointed to the time. ومن هنا الظل بيحدد لنا الوقت. Really, the ancient Egyptians were so great and clever. The ancient Egyptians were so great and clever يعني عظماء ومهرة. We should be like them. يجب ان احنا نبقى زيهم. And do our best to invent new things. And do our best ونبذل أقصى ما في وسعنا عشان نفضل نخترع أشياء جديدة مثلهم. طبعا وصلنا نهاية الحلقة. زي ما احنا بدأناها بالدعاء برضو هننهيها بالدعاء. اللهم اجعل لنا في هذا اليوم دعوة لا ترد، ووهبنا فيه رزقا لا يعد، وافتح لنا بابا في الجنة لا يسد، واحشرنا في زمرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم حبب خير خلقك فينا، ومن حوض نبيك اسقينا، وفي جنتك آوينا، وبرحمتك احتوينا، وأمنيتنا اعطنا، وبفضلك أغننا، ولطاعتك اهدنا، ومن عذاب النار احمنا، ومن شر كل حاسد اكفنا.